Malumenza nshapita wa makumi abidi. Mito imimana kujika. Polo kusangisha Beneditab. Kubakolesha kumoi. Kulayangana nabo. Pashishe kuyeye mu Macedonia. Kupichile ye munkachi mwaditu ngadi. Wenda ukolesha Beneditab kumoi ni malongesha mavule. Pashishe kuye muditunga jabena Grek. Kushala yemu ngondu isatu. Pakavo imana kujilongolola bwa kubwela mu maju. Kuye mu Syria. Kumva yelumune. Bene Yuda mbamwele chifufu chibi. Keye kupanga dika bwa kulonda njila wa kumakasa. Kupichila mu Macedonia. Bava mushindikija kudisopatere. Mwana wa Pirus. Wa muchimenga cha Berea. Kabiji ne kudi Aristareke. Ne sekuduse ba mu Tesalonika. Ngayuse wa mu Derbe. Tishike ne Trofim. Ba mu Azia. Kabiji ne kudi Timote. Bonso abu kujanjila. Bwa kutuinjila mu Troas. Kunyima kwa chibili cha mampa kaimela bwanga. Twetu kumuka ni majua mu Filipe. Kwenda matuku atano. Kusanga na Benedita baneto aba mu Troas. Twetu kushala mu lumiengolojima. Isambo mbujilolo. Tubasangile bwadili lya mfumu. Polo uvuyikira ne bantu bafubasangile netu. Kutungunuka ye ne jilongisha to ne mundankulu mwabutuku. Bwalu uvoni bwakubashia pachabo. Munzubu muchibambelu chakulu mutu basangile. Bafubatemesha miendu ya bunyi. Nsonga lumemu kwabo. Jina jende etike. Uva musombe kumwelelu wadididishi. Bumuva Polo ulongeshe mukungulu mule. Kubungila yene tulu. Kulala bikola. Bwabukola bwatulu. Nsonga lumahu kutetuka. Kubona panshi kuchisasa chisatu chanzubu wachilala kulu. Bantu kuya bwakumujolo. Kadi ukavu mufwe. Polo kutuluka. Kuya kulala pambili penu. Pashishe kumwambula ye mumaboku wambane. Lekela ikulubakana nanku. Ujine moi. Pashishe kubanda ichaka bidikulu. Kudiabu jide diamfumu. Ye mana kulongesha kabiri chitu pachile to ne kudin. Ke kushisha kuyaye. Kupinga jabu nsonga lumekwabu ne moi. Bantu kusanka bikol. Twetu kudianjila kubwela mu maju. Kuya kwa shos. Ke kutuvwa ne bwakwanga chila Polo mu majuwa. Uva mumane kujarika nangu. Bwalu vujinga kuyila munjila wa kumakasa. Pavo Polo tupete mwashos. Kubwele ipende mu maju. Twetu kuya kumitile. Tumuka mu mitile. Twetu kufika papu ipi ne chidila cha kiyose ditu kudivwa dilonda. Buche twetu kufika mu Samos. Buche kabili twetu kufika mu Milet. Walu Polo vomuso kupita Efes kayi utulamu. Kavomuswe ujingakana mu bulebo bwazi. Uvo uye Lukasa bwa kufika mu Yerusalema ditu kudya Pentecoste. Bubiobi mwakwenzeka. Pavo Polo mu Milet. Kutuma ye bantu mu Efeze bwa kubikila bakulu ba mu chisumbu cha Beneditab. Bakulu bimane kufika Polo kubambilene. Mudibamanye mumvo musombo matuko onso atuvonwen. Byanga chile kulitu kuja kumpala dimvo mufika mubuloba bwa Azi. Vumukwa chile mfumu mudimu ne bupwekele bons. Bene Yuda bavuba mbungamisha. Bankengesha. Bwalu bavuba ngelele bifufu bibi. Mudibamanye ne. Pamvo munu longeshe. Munu manishe mali onso mubisangulu ne munzu buyenu. Chivo munu sokoke bwalu na nshabumwe. Uvo mwakunu lengelela. Mvandomba bene Yuda ne bantu babisambe bikwawo. Wabajilengeje. Bapingane kudimbire mukulu. Bitabe mfumu wetu Yesu. Pinje unjinye mu Yerusalemu. Muri nyuma mwimpe untume. Chene mumanya biri mwakungenzekelamu. Ndi amumumanye ne. Uchimenga chonso. Nyuma mwimpa udi umanishane. Neba kukengesha. Neba kwele munzu buwalukana. Kari kushala ni moi kakwele ni mushinga kunji. Chidi ne mushinga chidi amu kujikija mudimu wanyu.
kukumbaje mudimu uva mfumu mung'omekele ekukobola lumu lwa disanka lwa mudimbire mukulu mutunange mutufile luse mva mutambakane munkachi mwenu bonso ndongeshe malu abukalenge bwamvire mukulu kadi mpinye unji mumanyese muntu nanshe umo wakunudi kakumwana kabidi kepandi nujadikile lelune ikala muntu wakunudi ujimina chilumbu chende kachena chinkwatato walu mvo munu manishe monso mudimbire mukulu ulongolola manu chimusekoke kalu nanshakamu chimukai mujilame bimu mulame chisumbu cha mikoko chili nyuma mwimpe munupe nukube chisumbu cha Beneditaba chidimbire mukulu mupete kulufu lwa mwanenda mulela njimumanyane pangayi nyama ya lonji neibwele munkachi mwenu inyanga kashe chisumbu munkachi mwenu kabidi nemushuke bantu bakula malu adishimu bwakuoka Beneditaba bwaba balonde nankunu ikale batabale nuvulukene bidimu bisatu butukune munyi mvombele yonsu wakunuti nanshene binsonji kumeso kadi mpinjeo njinu teke mubyanza byambire mukulu ne mumwaku walusa lwene mwaku wawu uri mwakunu koleshe muditaba kunu pabilenga bidimbire mukulu mulamine bantu badibende chiva mulombe muntu nanshe umwe kanu ya chamu chitoko chamushinga mukole nanshe mpawumu nanshe bilamu niribamanye nenu bine mumvo mukwate mudimu wakupete byonso bituva tukengela meme nibavananyi mulwendo mva munu leje misango yonsune ke munu di ne bwakukwate mudimu bikole bwakwambuluisha bakenge nubuluke myako iva mfumu Yesu mwambane disanka jakupa njipite jakupeta polu mana kwamba nanku kutoye binu ne bavoye nabo kutendelela bu mvide mukulu bonsu kujila myaji kupukila polu bamuto mishiku wakulayangana nende bafane jibungama nanga bwaluvu mubambilene katwa kumwanangana kabidi kashidi bashishe kumushindikija bu to ne kumajua